Vacunarse. Hetaitéma ñañe'ẽ pe asunto péva rese. Hetaitéma ñañe'ẽ. Ñañevacunarã nio. Mba'e la ikatu oiko nde rehe? Che añevacunáma. Ha sapy'aitemi hasy chéve péro upéi na'avéna. Mba'ete asy ndaguerekói. Ha ha'arõ ndachejagarravaíri, porque péva nio la tema. Pe ñevacuna nio nde'iséi hína que nde nanderasymo'ãiha, sino que nderehomo'ãi eike hospital-pe. Péva nio la tema. Pe antiinfluenza ko péicha voi. Gripe ko ndejagarráta, péro eguereko pe vacuna antiinfluenza ha nome'ẽvaimo'ãi ndéve. Oikérõ hospital-pe nemanomo'ãi. Por lo menos upéva. Ha péicha ko la vacuna. Ag̃aitémo javiaja hag̃ua ha vacuna contra la fiebre amarilla emoĩ arã ha esẽ ne camioneta-pe ha esẽ reho ha nderejekehái la vacuna-gui. Porque péicha ko pe pandemia mboyvépa penemandu'a. Eguereko pina nde vacuna amarilla eho hag̃ua eviaja hag̃ua. No nda'éi ejaplikávo. Mave nde'i mba'eve. Porque ehóta efarrea hína pues. Ha ko'ág̃a tu no ndaikuaái che pe marca ndaje moĩ ndaje nde nde ryepy peteĩ chip mba'e mbo Satanás pépe oĩ ha mba'e. Satanás niko pe tupa pe pe hospital pe ndejagarráta. Péva la tema. Jahána la hospital. Ko'ág̃a ko'ẽramo amalisia, mañana pe reunión oikóta hína 9:30 amalisia. 9:30. Ministerio de Salud he'íta hína omboguejyhataha. Amalisia oñanotáma unos 200.000 umi ahendúkuri, Santi. De 50 a 59. De 50 a 59. 200.000 más o menos he'i. Upépe katu ja nanderopytymo'ãvéitama hína. La ndehóiramo ko'ág̃a, ajépa. Upéi oúta hína umi oñevakunaséva. Ahora, ñane problema, ñane problema. Ndajaekói la vacuna. Ndaikuaái voi mávapa he'i ra'e ma'ẽaiti jaikuaa hína mboyvépa oúta. Ha mientras tanto mba'e jajapóta? Jahána ñañevakuna. Iñimportanteterei ni upéva. Mba'e la oikótava nde rehe? Que oĩ algún caso de en el mundo katuete ko oiméva oĩ la alguna reacción de ñevakuna rire. Claro que oĩ. Mba'épe inyección ko a veces ojapo vai nde rehe por cualquier cosa. Pero son casos excepcionales he'i péva. Pero ko'ág̃a oñemboguejýta hína, jahecháta nio. Ha jaapuráta la gobierno-pe avei, la presidente umíave togueru ñandéve la vacuna. Péva la tema hína, jaguerúke la vacuna. Ani ág̃a ñamboguejýti ha ndajaguerekói. Ha péva ja otro pito pútama. Porque la gobierno ome'ẽ'arã ñandéve la vacuna. Oguerú'arã, jaguerekó'arã. La ñahenóiramo la gente-pe ou hag̃ua oñevacuna, jaguerekó'arã la vacuna. Péva compromiso tuicha hína, la ko'ẽrõ omboguejýtaramo hikuái la edad, de mboy a mboýpa ko hína? 50 a 59. Ha entonces ko eguerekó'arã la, la vacuna. Porque la oúramo ndéve lo mitã, ha che añevacunáta ha opa la nde vacuna ha upéi. Pero péva ni ojejeikuaáma ajevante. Péicha ko, péicha ñande topa ko asunto kóva porque la gobierno del estado ndojapói akue a su tiempo, a su debido tiempo la ojejapo va'erã. Ojejapóne ko algunas cosas, pero no es suficiente ajépa. Nañandeopytýi. Péicha ko. Eñevakunáma upéicha don Oscar? Eñevakunáma che, tranquilo, che segunda dosis ma aha'arõta hína. Pero aipurúiti la nde tapaboca. Aipurúiti la che tapaboca, ajepohéi, ndaikói lo mitãndi, pero oviaja. Cuando ndahuga porãi voi la pikivól he'i ahí voi che inutilento upéva, verdad? Pero ndaha'éi aha añemongeta lo mitãre upéva ha'u terere, vaso umíva, no. Péicha nio ha añangareko che héntere. Porque che aha calle-pe Che aty alguno-ndi ha ndaikatúiko che aha upépe ha che la portador del virus. Che a lo mejor mba'evetéma ndaguerekomo'ãi, pero ikatu hína agueraha jey la virus che rógape. Ha upéi? Péva niko la tema. Péicha okua. Ha omombe'úta peteĩ mba'e. Peikuaái che director péva vaka ikatu jaguereko hína pe Alianza Informativa Latinoamericana nunga oiméva ogueru hína. Chile-pe el gobierno decidió retroceder a cuarentena total jeýma. Gran parte de la región metropolitana en Chile. Ha Chile ko ñande Chile hetaitéma la vacuna oguereko, mba'eichaite oñevacuna hikuái. Ajépa péicha? Ha ko'ág̃a oretrocede jey hikuái. Mba'ére? Y probablemente porque algo upépe ndojejapo porãi ahí hína. Entonces jajapo porãna las cosas. La ndehóitamo eñevacuna errespetána la ótrope. Ajépa? Péicha.